Ko Hinetekura ahau. Ko Hinewai ahau, whai mai i a māua e whakatōmene ana i ngā whenua haumako o Aotearoa. Ki te aha? Ki te ako i ngā mātauranga Māori mai i ētahi o ngā mātanga o te ao Māori. Nō reira, nau piki mai. Nau kake mai ki konei, ki Mahi Tika Ana! Tōia Tainui tapatuki te moana mā wai e tō. Mama, e tika ana! Tērā ia te ringa tango parahia ko Hokirua mai anō ki te whakapātaritari i a māua ko taku teina ko Hinetekura. Kua hoki mai anō māua ko Hinewai ki te whenua haumako o Ngāti Hauā ki te taha o Ankara Mākoha. Ō, kia ātaahua mai hoki. Hika, auē, kei tōmuri tātou, tēnā! Whai mai! Oh, Hine! Kei korā kē ia! Makoha! E, kia ora kōrua! Nau mai! E, Uncle Makoha! E, mōrena, mōrena! Mōrena! Mua! Tēnā koe. Hū! Ki te aha tātou i te rangi nei? Tēnei rā, kei te whakatō rākau taketake tātou. Whakatō rākau taketake? Mīharo! He aha ngā rauemi hei whakamahinga mā tātou i te rangi nei? He māmā noa iho, he kāheru. He kāheru. He rākau. He rākau! E rua noa iho ngā rauemi! Kei te rite koe? Āe. Kei te rite koe? Āe, e rite ana au. Kei te rite koutou? Kei te rite koe? Āe, kei te rite au! Ko tātou tēnā. Āe! Titiro mai e te whānau, e whā katoa ngā rākau taketake kei mua i a tātou. Engari me pono te kōrero, makoha, tara i te paku mōhio he aha ēnei momo rākau. Tēnā, whakamārama mai ki a māua ko Hinetekura, he aha kei mua? Ā, ko ngā rākau taketake nei, ngā rākau ka whakatōngia i tēnei rā, He kānuka. He kānuka. He kōhūhū. He kōhūhū. He kānuka anō. He kānuka anō. Ka mutu he manatū. He manatū! Nā reira e toru katoa ngā momo rākau taketake rerekē ka whakatōkia e tātou i te rangi nei. Engari, mātāmua ko tētahi mea, he aha tēnā, Hinetekura? Ko te karakia. Ko te karakia. Ka tika tā kōrua. Kia karakia tātou? Āe. Māu te karakia Hinetekura. Āe rawa atu. Poupoua ki runga, poupoua ki raro, ki taku aroaro e. Kia mau, kia ita, kia ita, kia mau, kia tū, kia tū. Tau ana, tau ana, haramai te toki a Haumi e, hui e, Tāiki e! Ko tātou tēnā ki te whakatō. Ka pai e hoa mā, ka tīmata ki ēnei kānuka. Tēnā whai mai au. I tēnei rā, i haere mai mātou ki konei ki te āwhina i a Ankara Makoha ki te whakatō ngā rākau. Āe. I tau te ngākau i te mea i mōhio māua ko Hinetekura katoa ngā rākau ka whakatōkia e māua i te rangi nei, he rākau taketake. Hei whakaora anō i a Papatūānuku, ana, he kānuka, he kōhūhū, me tērā atu, ana, he manatū. Ka āta whakarārangi. Tahi, rua, toru, whā. E, mahi tika ana. Ka pai? Māmā noa iho? Māmā noa iho. Māmā noa iho e te whānau. Ehara ahau i te pūkenga pāngarau. Nā reira, i a ia ka mea mai ki a mātou, māua ko Hinetekura kia kotahi mita te tawhiti ka āhua heke te tōtā me taku āmaimai i te mea kāre au i mōhio. Nō reira ka whakatauira au Ki a Hinetekura, anō nei ko au te mea mōhio, ā, i whakaaro au ko taku kamupūtu he tahi mita tēnā, kāhore. Ka pai! Kāre tērā ko tētahi mita! Ha! He tino tata rātou! Oh! Makoha, he aha ētahi rautaki hei āwhina i taku kore mōhio ki te kotahi mita? Ka pai kōrua, āe. Anei tētehi rautaki hei āwhina. I whakaako a Ankara Mākoha i tēnei, ko tētahi mita me ō ringa, nō reira me pēnei ō ringa. Ara ka kite ko tera te tahi mita. Kua pai Tahi nā nei. mita. I konei? Pai ake Hinetekura? Ai. Pai ake. Tēnā korua. E te whānau, kua whakatakotongia e mātou ngā rākau. Ana titiro mai, e hea katoa ngā rākau? E 60, e 60 ngā rākau kua āta whakarārangihia e mātou. Ka ui atu i te pātai ki a Makoha, e hia katoa ngā tipu? Ka mea mai ia, 60. Ka taka te kauae me taku whakaaro, 60! 60 katoa ka whakatōkia e tātou i te rangi kotahi. Ok. Ināianei, ka whakatō i ngā rākau. Ka whakatō i ngā rākau. Ū tonu mai e te whānau. Ko te mahi tuatahi, ka nekehia te tupu, tuarua, ka keri i te papa. Oh. Ka pai. Oh, ai. Āhua mārō te papa nei. Ko Mākoha tērā, ko te whatinga mai o Te Rau o te Rātā me ana whakatūpatotanga me ngā tikanga hei whai mā māua. Ā, he tuatahitanga tēnei mā māua ko Hinetekura, ana i pai ki au nā te mea he, he tuakana tauna i te taumata ōrite. Kāre i te pirangi kia tū pēnei te tupu i waho i te whenua? Āe. He tino maha ngā painga o te whakatō rākau taketake. Tuatahi, he rākau taketake ake nei ki te whenua. Ko te painga o tērā, ko ētehi o ēnei rākau ka whāngai i ngā manu. Ko te mahi a ngā rākau nei ki te taha o ngā awa me ngā manga, he whakamarumaru i te wai. Mā te whakamarumaru i te wai ka noho mātao tonu te wai e pai ai te noho o ngā ngā ika me ngā momo tuna i roto i te wai. Ki taku mōhio, tērā pea kua mau i au, kia haere tāua ki te whakamātau? Āe. Oraiti. Anei taku rautaki hine te kura. Āe. Kia mahi tahi tāua, nē? Māu te otaota e hiki mai, māku e keri, kātahi māu e whakahoki ki te rua. Ae. Ka pai. Me kaha koe ki te keri he uaua. Kia kaha Hinewai! Ae, kei te ngana. I uaua ki a Hinewai engari a Ankara Makoha i māmā rawa mōna. Oh, cool. Kia kaha Hinewai! Ana me 60 e te whanau hoki mai āpōpō. Me pono i tino whakamīharo atu au Ā, i te mea tēnei o ngā, o ngā wāhi nei, ehake i te mea he, he māmā te whakatō ki tēnei o ngā whenua, kua āhua mārō haere i, i te, i, i ngā hihi o te rā, tikanga kōrero, i whakaheke tōtā, i whakapau kaha, ko te mutunga iho, ā, i, i whakatōngia ngā rākau, ā, ka mutu e tū tika ana ngā rākau. Nā reira, āe, rawe katoa ki au ā rāua mahi i te rangi nei. Ana, te rākau tuarua, ināianei e 58 e toe ana. Mahi tika ana! Tēnā kōrua i tā kōrua āwhina mai i te rangi nei. Kua 60 ngā rākau taketake i whakatōngia e mātou, ā, ā, kua ora anō te whenua i ā kōrua mahi. Tēnā kōrua. Tēnā koe. He aha te mahi kahi? Ka tika te mahi! Mahi tika ana!